rela maninggalkan Allah gara-gara duit. Nyo rela maninggalkan ibadah gara-gara usaha. Nyo rela maninggalkan masjid gara-gara dunia. Nyo rela malupakan Allah gara-gara mancari kekayaan. Oleh sebab karena itu, bapak dan mandeh, induak dunsanak, urang pasilihan nan hadir pado malam kini, pastikan Bapak Ibu, yang utamo dalam iduik adolah baa caroe mansiapkan diri ka mati. Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng agar kamu tidak ketinggalan informasi ceramah terupdate dari Muhammad Arif Tuangku Bandaro Sati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzalal Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihil kiram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Kami hormati Bapak Wali Nagori. Iyo, Nagori, Nagori, Nagori Pasuliah. Apa? Pasilihan. Maaf, Ibu. Selanjutnya yang kami hormati Ketua MUI Nagari Pasilihan, sataruihnyo Ketua LPM, Lembaga Pemasyarakatan Nagari, seterusnyo Kapalo Mudo, khusus dan istimewa kapado para pengurus pembangunan Masjid Raya Pasilihan. Selanjutnya yang kami hormati bapak-bapak beserta ibu-ibu, pemuda, pemudi, urang sumando kami samo sakali, umumnyo seluruh kito yang telah berhadir dalam masjid pado malam hari kini. Partamo sakali, Bapak Ibu, ambo ingin, sabagaimano disampaikan Pak Wali tadi, sakali ko ambo masuak ka nagari Pasilihan ko, adolah nagari, kalau ambo nilai, Pak Wali, tamasuak nagari agak tertinggal, yo. Iyo, tertinggal. Caliak jalan buliah. Kalau pai Wali ka kampuang ambo, lakang rumah ko pakai aspal, muko pakai aspal buliah. Kecek angkek Bupati Solok bisuak. Jan sampai salamo iko jo ambo turun 5 kilo tinggalan, Pak. Tapaso naiak ojek mai tadi. Jadi bisuak ko pasan kapado Bupati Solok, ko nyo mancaliak di siaran langsung. Seluruh kepemerintahan Solok, tolong ini batas. Batas dengan Tanah Datar, yo, Bang? Jo batas lo cek lai jo Sawahlunto. Jadi, iko kaniang. Kalau masuak urang dari Tanah Datar, masuak Sawahlunto, tibo di Solok. Pasan kapado Pemda, pemerintahan daerah, dan pastinyo ka Bupati Solok, untuak mamparhatikan nagari kami nan siko jauah. Jalannyo sangaik mujuak ari indak ujan, Ibu. Kalau ujan tadi ari indak mandi. Ndak tibo ge ambo siko deh tu. Tapi walaupun bagaimanapun, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda, kita bersyukur kepada Allah dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil, lagi, Alhamdulillahirabbil. Selanjutnya kita bersalawat kepada arwah junjungan kita, yaitunyo Nabi Besar Mustafa Muhammad. Salatullah, salamullah, dengan situasi dan kondisi kini bulan Safar akan menjelang bulan Rabiul Awal. Kalau di Pariaman, bulan Rabiul Awal ko namonyo mah, kok kampuang ambo, bulan Muluik namonyo. Siko apo namo bulannyo kalau bulan Rabiul Awal, Pak? Muluk. Muluk. Ah, samo sajo, Pak. Muluk. Kaum muslimin, Bapak Ibu yang ambo hormati, dengan hadirnyo bulan Maulud, dengan hadirnyo bulan dilahirkannya Rasulullah, maka seluruh masyarakat nagari Pasilihan ini mangadokan sambut kedatangan bulan Rabiul Awal. Dengan apa? Dengan mangadokan tablig akbar. Menghadirkan Tuanku Muhammad Arif dari Pariaman. Betul kecek Pak Wali tadi. Ambo labiah dahulu barangkek pado awak. Ambo jam 4.30 lah barangkek kamari. Awak jam bara pai ka masajik tadi? Jam 8. Awak dokek itu ya, Pak. Kalau ambo jauah. Nah, kini persoalannya apa? Kini kito akan cubo, Bapak Ibu, dengan tablig akbar ini, ambo akan sampaikan, jadikanlah tauladan hidup itu Rasulullah. Kenapa? Karena iduik di dunia tidak akan lama lagi. Kalau mau cari, ya, Pak Wali, kalau mau ini, alah, ampia mati, Pak. Lah 46 umua. Kalau baumua Pak Wali 50 tahun, bara tahun lai tingga Pak Wali? 4 tahun lai. 36 bulan lai maningga Pak Wali lai. Ya, kalau umua 40, kalau mamak lah bara umua ni, Mak? Ah, lah mati dek ko. Umua Nabi 63 je, Mak. Amak suku Mak apo? Hah? Apo suku Mak? Panyalai. Panyalai. Oh, Caniago, Mak. Kalau ambo suku ambo Koto. Kalau suku ambo dulu suku Mak Pisang, ya, Mak? Pisang, Kapundung. Kapundung ado, Mak? Ndak. Banyak suku urang siko ko Pisang. Naneh ado suku urang tu. Ado cewek Pati Aia tu, wali kota Padang Panjang. Pati Aia. Ah, tu wali kota Padang Panjang tu, mudo baru ke 35 tahun tu. Ah, Aia suku. Pati Aia. Ado suku Pak Wali, Pak Wali indak Pati Aia. Pak Wali suku Piliang. Bako ambo, ayah ambo urang Piliang. Kalau ambo urang Koto, Bapak Ibu, suku asa di Minangkabau tu ampek. Budi, Caniago, Koto, Piliang. Ah, urang Koto jo Piliang tu ciek sabananyo ni. Ambo tadi Pak Wali tanyo suku ambo, ambo sampai Pisang lah. Cuma kalau suku, kalau suku urang Pisang, Punduang kan, ambo sampai Pisang. Ah, sabananyo suku ambo Koto, Bapak Ibu. Macam pipih sakali. Bara ado 2000 yo, masuk sadakah. Ya Allah, mungkin 2000. Amak 2000 tu, Mak. Tambah, Mak. Asal kalau di Pariaman sabanyak ko, ambo dapek pitih 5 juta, Pak. Sabab kami di Pariaman balelang, apo lah? Kalau siko alah kadar, ambo dapek pitih 300, indak cukuik bali minyak tu. Siko perusahaan. Barantam sih, Pak. Ah, barantam di bawah. Nah, kini Bapak Ibu, innama bu'istu li utammima makarimal akhlak. Rasulullah tu diutus ke permukaan dunia untuk memperbaiki tingkah laku manusia. Kenapa harus begitu? Karena seluruh karajo, seluruh tingkah laku kita akan ditanggungjawabkan nanti di akhirat. Baa dek urang di Pasilisihan ko, lai picayo awak bahwa nan awak karajoan dibaleh nanti di akhirat, lai picayo awak, saudara, eh? Tu baduo sajo, lai picayo awak? Kalau iyo, Bapak Ibu, mulai hari ini, tolong hati-hati. Hidup di dunia tidak lama. Rasulullah sauri tauladan. Rasulullah dijadikan oleh Allah untuk contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguhnya di diri Muhammad itu ado contoh tauladan yang baik. Bapak Ibu, iduik di ateh dunia ko, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau nan elok dikarajoan, iduik sanang. Bilo karajo awak nan salah-salah, iduik akan susah. Ingin sanang, karajo nan elok-elok. Itu rumus. Kalau ndak picayo, Bapak Ibu, caliak dek awak oto. Oto, bado jo karancaknyo oto, kalau dibawo ka jalan buruak, pasti ndak enak dek oto, Pak. Model itu lo diri kito ko, Pak. Pi bilo buruak bana oto tadi, tapi bawolah ka jalan yang bagus, dek otonyo akan sanang dek oto mobil tadi. Takah diri kita, diri kita akan bahagia, walaupun kita orang miskin, walaupun kita ndak cantik, walaupun kita ndak bapangkek, walaupun kita ndak kayo, tapi karajo kita lah yang baik, mako hidup anda akan bahagia. Tapi sekaya apapun anda, satinggi apo juo pangkek awak, jadi presiden je angek-angek palo ini, Pak. Jokowi lah kuruih, Pak. Yo, Pak. Paso kuruih ni, Pak. Kuruih. Nan dipikia ni kini ko banyak lah. Ah, di awak ndak usah manyinggung-nyinggung masalah presiden. Kini ambo pingin, Bapak Ibu, sakali aia gadang, sakali tapian barubah. Babaliak ambo di siko, Bapak Ibu, yo, pastikan hidup anda bahagia dengan kebaikan. Samakin banyak karajo yang diridhoi Allah dibuek dek awak, samakin tanang batin dado awak, Bapak Ibu. Samakin banyak maksiat awak buek, samakin gelisah. Dikiro kebatinan, jiwa, atau buliah dikatokan di siko perasaan. Perasaan kito tu akan tenang, perasaan tu akan indah, perasaan tu akan lasuah, atau buliah dikecekan, perasaan awak tu akan damai. Bilo nan diproduk dek tubuah ko nan elok-elok, tapi perasaan anda akan gelisah, mato ndak amuah lalok. Makan indak lamak, minun indak lasuah, pangana pusiang. Ada apa? Kalau ado yang salah di badan kito dunsanak. Oleh karena itu, Rasulullah dilahirkan ke permukaan dunia patang Akaik, malam Sinayan, 12 Rabiul Awal, tahun 571, tanggal 20 April, insya Allah. Rasulullah hari ini, Bapak Ibu, lun pernah menginjakkan kakinyo di Sumatera Barat. Rasulullah ndak pernah menginjakkan kakinyo di Indonesia. Tapi hebatnyo orang Indonesia, Bapak Ibu, seluruh dunia Islam terbanyak adalah di Indonesia. Mengalahkan Saudi, mengalahkan Mesir, mengalahkan Brunei, mengalahkan Malaysia. Boleh dideteksi seluruh dunia, Islam terbanyak adalah di Indonesia. Dan Indonesia tu, Islam terkuatnyo lah di Minangkabau. Urang Minang tidak ada yang kafir. Kalau ado urang Minang Kristen, itu murtad. Yang Minang pasti Islam. Kenapa? Adaiknyo basandi sarak, saraknyo basandi kitab Allah. Kalau ndak, ndak Minang. Se-Indonesia ni, Bu, adaik nan basandi sarak di Minangkabau je, Pak. Caliaklah. Di Jawa sambilan wali yo, Pak. Wali Songo namo cek urang. Sambilan wali untuak Pulau Jawa, Pak. Sampai kini lun Islam Jawa sadoe lai, Pak. Minangkabau hanyo satu sajo, Tuan Syekh Burhanuddin seorang saja. Hari ini Minangkabau Islam semuanya. Samo lo jo Arab dan Yahudi. Di Yahudi, di Bani Israel, tu baratuih nabi, Pak. Tapi sampai kini Bani Israel masih banyak yang kafir. Tapi di Makkah, Nabi hanyo satu, Pak. Nabi Muhammad saja yang lahir di Makkah. Tapi sampai hari ini, Makkah Islam semuanya. Jadi perbandingannya Jawa jo Sumatera Barat sama dengan Makkah atau Arab dengan Israel. Tu, Bapak Ibu. Di awak urang Minang ko nan paliang nomor satu. Pernah Nabi lu mangecek, Nabi sudah solat nampak dek sahabat. Ah, kecek Nabi, "Tuba." Tuba tu arti bahagia engkau. Beruntung engkau. Liman yara, bagi kalian menemui maliek. Yara tu maliek maknanya. Kalian maliek aku, kalian beriman kepadaku. Tapi ado urang yang lebih bahagia lagi daripado kamu. Siapa dia? Nyo ndak ado bertemu dengan ku doh, tapi nyo beriman kepadaku. Baulang sakali lai, beko tolong cari urang, Ibu, sia-sia urang, gentleman dan praktis. Ambo kecekan, kecek Nabi kek sahabat waktu tu, "Wahai umat aku, wahai sahabatku, engkau sungguh bahagia, engkau sungguh beruntung karena engkau bertemu denganku dan engkau beriman kepadaku. Tapi lebih beruntung lagi umatku." Siapa dia? Nyo ndak pernah bertemu denganku, tapi dia beriman kepadaku. Sia urang itu, Ibu? Budak pandai awak mancari tu dah. Ha, urang Piaman surang tahu je. Awak je. Makkah, urang Madinah, basobok jo Nabi. Ketemu dia dengan Nabi, Pak. Patuiknyo beriman, sabab basobok jo Nabi. Awak urang Sumatera Barat, manga awak inyiak awak je ndak basobok jo Nabi doh. Tapi awak beriman ka Nabi, lebih hebat awak pado urang Arab. Mak lai picayo ka Nabi. Itulah camehnyo, Mak. Ah, ini Bapak Ibu. Di Rasulullah. Apo jadi, Mak, eh? Ndak picayo ka Nabi, kurang iman, Mak. Ah, ndak baiman namo itu lah. Ndak kurang, bukan ndak kurang, ndak beriman. Dah, jadi gini, sabananyo Bapak Ibu, rancak ndak pakai mik, pakai mik ndak? Ah, suaro boleh lumbak ana lebih, Bu. Sabab iko sistemnyo kurang bagus, labiah rancak asli daripado pakai sistem. Lai tadanga di suduik tu. Di taliak nagori tu, lai tadanga. Ko awak ko lah agak duduak agak jarang-jarang, takuik dek covid wak, eh. Ambo agiah kaba ka urang siko, eh, covid itu ndak ado kini lai doh. Cuma awak dek menghormati pemerintah jo ko nyo, dipakai masker. Awak dek mahargoi pemerintah jo mah. Sabananyo awak ndak buliah gai takuik ka corona tu doh. Tidak ado jenis takuik kapado alam ini kecuali kapado la ilaha illallah. Ha, sabananyo corona tu ndak ado, tapi baa kok masker ko, baa pakai masker lo tadi mah, Bu. Baa kok masker awak, sabab awak maharagoi pemerintah awak. Kalau ndak pakai masker awak, indak baharago lo wali tu. Wali ndak masker lo. Ah, ya, kau tungkek mana, Bapak? Wali ndak pakai masker. Ujuah awak lai ndak lai ado kawan. Ado kawan wali ndak pakai masker. Nah, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, tema kito kini adalah memperbaiki akhlakul karimah dengan mencontoh kehidupan Rasulullah Habib Mustafa Muhammad, Nabi besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kini Bapak Ibu, kita lihat Rasulullah dilahirkan di Makkah. Namo kampuang tampek lahia Saukilail. Umah Nabi tu dari, tampek lahia Nabi tu dari Ka'bah tu, Bok, jarak e ndak cukuik sakilo doh. Ini Ka'bah, ah, baa lah manunjuak dek awak, eh. Amuah awak pai ka Makkah samo jo ambo? Ndak bayar-bayar, gratis. Amuah gratis, ndak bayar, ndak bayia-bayia limo pialah kini doh, lai amuah awak pai? Ah, lah ka pai sajo, bayia nanti. Ah. Kalau kini manga dibayia sakali. Oke, Bapak Ibu. Ah, ini dia. Nah, makam tampek lahia Nabi itu namanya Sauki Laili. Sauki artinyo pasar, Lail artinyo malam. Di pasar malam. Di sinan Nabi lahia ka ateh dunia. Kapan? Patang Akaik malam Sinayan. Wa wada'ahu sallallahu alaihi wasallam makhtunan mukahhala fi khila'il waqari wal muhabbati yujalaga. Baso awak e, Nabi dilahian alah basunaik rasul sakali. Basunaik ni tantu dek awak. Siko basunaik juo namo, bakuduang namo siko dah. Bakarek siko, Mak. Apo nan dikarek? Rasulullah tu lah basunaik lahia ka ateh dunia. Ciek lai, lah tumbuah bulu mato sadonyo. Lah bagigi pulo. Kalau awak lahia bagigi, Pak, mungkin ndak iduik awak lah. Baru manyusu se, baru je dikunyah e. Manggapo, wah, mambunuah apa lah. Dilambuik. Atau mangko awak diagiah gigi dek tu lahia, sabab awak ka. Kalau lah model ko, manga ndak putuih putiang susu induak lai. Ha, tu mangko awak lu bagigi lai. Kalau Rasulullah lah bagigi. Rasulullah nyolong lahia, Bapak Ibu, ngomong. Nabi nyolong lahia ditagakan tangan e. Allahu Akbar kabiran. Alhamdulillahi. Liek apo awak tu? Kabiran walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa datang. Tu doa iftitah. Nabi lahia ka dunia, Bapak Ibu. Sungguahpun kawek dibantuak, sabananyo ikan di lauik nan diadang. Nabi dikanduang dek Aminah juo 9 bulan. Tapi Aminah manganduang dak samo jo awak urang pasalisiahan ko doh. Pasalisiahan. Pasiliahan. Oh, basiliah. Cubo ko basalisiah. Astagfirullah, maaf, Pak Wali. Ambo dek sajarah manyabuik pasalisiahan, cewek kiro pasiliahan. Bapak Haris, apa tadi pasalisiah? Pasalisiah urang siko mungkin, Pak. Ah, pasiliah, pasilihan. Pasilihan, dia tulisannya juga. Ndak pasalisihan, dah. Pasilihan. Oke, Pasilihan Solok, Ujuang Solok, Pasilihan. Masjid Raya Pasilihan. Lah baliak. Juo 9 bulan. Apo yang ka diambiak siko, tunggu? Yang ka diambiak di siko apo? Nabi dikanduang dek Aminah. Awak urang Pasilihan ko juo manganduang. Ibuk, maaf dunsanak batanyo, bara bulan awak manganduang ka lahia anak awak? Lai gadang paruik awak, kenek-kenek aniang je lah. Iyo lah, doh manganduang kan manjawek lah. Bapak Ibu, awak manganduang 9 bulan. Bulan nan partamo tibo pangidaman ambo nampak dek ko. Nan indak lamak di urang itu ditanyo dek. Malam-malam, Buk, nan ditanyo dek mangga mudo. Kama jo Uda, ado apo ka lapau, bali mangga mudo deh. Dicari palapah mangga je. Siko ado karambia ko bali. Ah, diambiak palapah mangga dek laki. Ndak itu doh jo, mangga golek nan mudo, ko ndak garondong mudo. Lah sampai ka Balai Solok mancari garondong malam jam 3 tu baru mah. Ah, tu lah dikuihi tangah malam. Kadang-kadang ado lo urang manganduang ko, Bapak Ibu, sabun tombak nan lamak deh. Awak nan lamak sabun manganduang, sabun tombak je toko. Rancak tu mah sabun tombak tu murah lahia anak deh. Tu alia anu tu. Balompek je nak ado dalam buku-buku. Habis sabun tombak tigo batang deh sabun manganduang. Astagfirullah. Ah, ini Bapak Ibu yang berhormat. 3 bulan, batambah gadang paruik. 4 bulan, ha, putuih tali orok, pi, putuih. 5 bulan, 6 bulan, putuih lo orok baliak. 9 bulan, ndak ado baorok lai tu. Baorok ajo lai mak 9 bulan. Lah, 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 kadang, ah, pakai kain saruang ajo lah tu, main kain kang lah. Kadang pai lo ka pasa tu lah, ilah, ilah, ilah. Bantuak koncek kaniaban bantuak. Kan tu masuak koncek tu. Samo jo masuak kaniaban koncek, eh. Loncek, loncek cigai tu kadang bau tu. Bapak Ibu, wakatu malahian, kalau Nabi malahian, Bapak Ibu, dukun e, baby sister e, Siti Maryam jo Siti Asiah. Kalau awak ko, dukun awak, dukun baranak atau dokter maoperasi awak. Tarimo, Bapak Ibu. Nabi lahia ka atas dunia ini. Ndak ado mode awak doh, Bu. Kalau awak malahian darah baucai-ucai, sagalo macam, barayie, basakik, dioperasi, sagalo macam. Rasulullah lahir, tidak. Tingga lah, nyo ndak ado bagaluik doh. Nyo beko bagaluik nyo, lah sudah mangaji. Duduak lah, nak. Ko sejarah Nabi lahia ko, nak. Caliak dek nak bia ko deh. Nabi lahia ka dunia, Bapak Ibu, beda dengan kita. Awak lahia ka dunia susah. Kadang-kadang maoh, Bapak Ibu. Kadang-kadang angok digadaian malahia. Banyak urang ibu nan maningga wakatu malahia anak e. Awak laki-laki, jaga jarak, nak. Jaga jarak. Sikit nak Buya semuanya. Ah, mantap. Nah, lah. Lah, jan dakek-dakek lah, nak. Oke, Buya tu duduk. Nah. Sia namo awak? Midun. Zaki. Oh, Raki. Zaki. Oh, laki. Zaki. Oh, gagah namo awak, eh, Zaki. Ah, sia namo Yuang? Gadang. Ah, jan dakek-dakek lah, nak. Jan dakek-dakek, jaga jarak deh. Ah, lah. Kau kalau bagaluik, kau bagaluik. Lu anduang awak lakang awak. Bapak Ibu, kini kito cari, apo yang harus kito teladani, bangko? Wakatu malahian anak memang susah. Kadang-kadang ndak jarang, Bapak Ibu, urang siko ko tadanga di awak. Anaknyo lahia, induaknyo maningga, pernah? Ah, ini Bapak Ibu mati syahid. Syahid dunia. Ini orang, Bapak Ibu, dimandikan, disolatkan, dikafankan, dikubur, surga untuknya. Karena dia mati, apalagi walaupun ndak nyo lah malahian, Bo, dalam keadaan manyusukan, dalam manyusukan anak, sakit, meninggal dunia, juga dihukum dengan syahid. Surga untuk dia. Jadi kecek lo manjadi antu. Ah, dulu urang ko, anak e lah, ndak lahia doh. Ah, mati babungkuih, ah, jadi sajundai di ko tu mah. Sindur gulong. Di ma dapek kaji, kaji dukun tu, Bapak Ibu, ndak kaji awak surang ndak. Urang dalam hamil, dalam melahirkan, dalam menyusu, kalau meninggal tu mati syahid, surga untuknya. Nah, kembali ka kaji baliak, Bapak Ibu. Model tu malahian, lahia anak. Anak lah lahia ka ateh dunia, alah sudah tugas ibu tu. Lah lahia anak banyak karajo induak. Manyusuan e 2 tahun. Mandian e abak e sarik sato tu nyo. Apak e. Urang siko basia ka ayah, bapak, babak. Bapak. Bayah ya. Bayah, bapak, babuya. Ayah e ndak ado sato tu, Bu. Manangih induak e, malam ayah e ka lapau bakoa malam. Ha. Ha, nyo makan babi tu. Babi dimakan e. Kan? Batuang agak kau batuang deh belum. Batuang babi. Ah, dimakan dek kasuai. Udang dibuang, iyu dibuang. Anak di rumah. Ah, nangih kan? Lah, ko perjuangan seorang ibu. Laki gadang, malam manangih, induak tajago. Ayah e ka lapau. Pulang ayah e di lapau, Bapak Ibu. Caliak induak lu lalok lai doh. Alun jo lalok ko lai doh. Baa lalok caliak di uda si buyuang ko, ha. Si buyuang maulah, anok lah yo. Anok lah, caliak lah abak ang baru pulang, baru lah jam 11 hari. Ah, ndak amuah anok ah, kecek. Bumi waden lo lai. Ah, ko cubolah di uda. Aduh, aduh je karajo. Payah ketek kecek urang. Oke. Ah, mai caliak sakik, caliak ang ko, ha, ha. Mana ada kah? Itu rezeki kah? Ko rezeki ah. Ulang abak e. Anok kecek den. Ah, cubo ah. Dek induak namo anok lah, abak e lai. Alun jo anok lai, anok, anok. Alun jo lai. Ndak anok ang. Ha. Den lambuik sok tabek tu, ah. Manangan ka balambuik sok tabek, ah, kecek induak e, tu bantuak e uda. Baru bawai, baru paja lah ka bacampak sok tabek. Bami awak lai, ah. Ko anak ko apo ikan? Den takantuak. Tu bantuak e abang. Abang tu manggabo-gabo je, abang, anok lah, nak, anok lah sayang. Anok lah. Itu perjuangan seorang ibu, model itu perjuangan seorang ibu. Kini nan dimukasuik ampun ko, kini kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih, awak lah gadang, lah jadi jadian. Lah jadi polisi, jadi tantara, anggota DPR, lah jadi dokter, lah jadi bidan, jadi dosen, jadi wali korong, jadi wali nagari, lah manjadi urang awak kini ko. Induak, induak lah tuo. Di sini, Bapak Ibu, akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Tunjukkan, tunjukkan akhlak mulia Anda. Kato Rasulullah, andai kata ibu anda tu digendong, dilatakan induak awak tu di pungguang awak, dibawa ka Baitullah, pulang baliak jalan kaki, alun tabaleh jaso baik ibu anda. Kini, kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih, awak lah si anu kaji urang, pitih awak lah banyak, oto awak lah rancak. Lai pernahkah ibu anda naiak ka ateh oto? Kok ndak, ari Minggu bini diraun e ka Puncak. Ka Danau Toba, Danau Singkarak, Danau Singgalang. Ado Danau Singgalang, gunuang. Gunuang Singgalang, pai ka Puncak Lawang. Bini e dibawa e. Induak e, induak e ndak pernah naiak ka ateh oto mewah, cak lah, Bapak Ibu. Ini akhlak yang tidak terpuji. Seorang anak berbakti kepada orang tua sampai mati. Ingek, ibu-ibu, kalau laki-laki, surga talatak di bawah talapak kaki ibumu. Tapi kalau perempuan, surga talatak di bawah talapak kaki suamimu. Hati-hati ni induak. Ni induak ndak ka buliah masuak sarugo, surau ko kan banyak ibu-ibu ambo ko. Ndak, amak kukuhu eh, mak pulo eh. Ya. Kalau suami tidak reda, Anda tidak masuk surga. Begitu juga laki-laki. Ndak akan pernah masuk surga kalau ibunya tidak reda. Cubo liek deh, Ibu. Ado panyakik laki-laki zaman kini, Ibu. Sajak nyo babini, Pak, ndak pernah caliak induak aja dah. Bini itu jadi kajo ne siang malam. Ndak pernah singgah ka rumah induak. Sakik induak e ndak pernah diliek. Kadang-kadang panyakiknyo takuik dek bini e. Kama Uda? Den caliak amak, amak kana jo amak diliek lai, pitih dak ado. Lah, lah mangamek je laki tu rumah. La ilaha illallah. Induak sakik lah mati lo, induak e baru diliek, Bapak Ibu. Tapi seorang perempuan, kalau tidak taat kepada ibunya gara-gara suaminya, ini perempuan yang baik. Kan pernah sejarah ini dibaco di Trans MZ mah. Waktu Trans MZ, waktu viral-viral dulu, Bapak Ibu. Seorang perempuan, ibunyo sakik. Kecek urang, "Eh, Piak. Atau ibu engkau sakit, lieklah." "Maaf, bukan ambo ndak namuah maliek. Ai, suami ambo alun pulang lai. Ndak bisa ambo maliek suami ambo." Duo kali, cukuik tigo kali, induak e maningga, ndak jo diliek dek perempuan tadi dah. Maka utusan tadi pai ka Rasulullah. "Ya Rasulullah, bagaimana perempuan ini, ya Rasulullah? Kenapa? Sajak dia sakit, sampai sakit parah, sampai maningga induak e, ndak pernah diliek e doh." Ditanyo dek Rasulullah, "A sabab e?" "Sabab e, junjuangan, karano suaminyo alun pulang lai." Jawab Rasulullah, "Orang tua yang meninggal itu telah diampuni dosanya oleh Allah karena mendapatkan anak perempuan yang taat kapado suaminya." Di awak, kalau lah nikah, wajib manjujuang perintah suami di ateh nan diridoi Allah. Kalau kini ndak ilo panyakik urang induak ko, Buk, nan matah-matah cantik-cantik ko. Pai laki e, ha, nyo mulai manalepon itu. "Halo, assalamualaikum." Amak ko galak lah tuo. Ibu-ibu muda, adiak-adiak ambo, nan baumua 30, 35, 40 tahun, kalau umua 60, 50, dah ado tu lah. Hati-hati, suami pai bausaho, pai ka Medan, pai ka Pasa Solok, pai manggaleh, sagalo macam, bausaho suami awak. Awak di rumah video call jo mantan SMA. Cubo tanyo urang laki-laki ko, laki mana yang sanang atinyo mancaliak laki video call? Tapi kok kami laki-laki selingkuh tu biaso jo tu nyo tu. Kalamak dek tuanku jo ya. Ndak ado doh, Buk. Baik laki-laki, baik perempuan, yang namanya selingkuh haram. Padusi mano nan sanang atinyo kalau suaminyo berteleponan dengan orang lain? Ndak ado padusi nan sanang ati mancaliak laki selingkuh doh. Awak kan iko lo kini ko zaman e, basuo di Facebook. Di Facebook pindah ka Messenger. Dari Messenger pindah minta nomor. Ha, kan tantu deh tu, ha. Minta nomor WA. Alah WA lah video call lah tu, Bang. Ha, kau tu manelpon paja tu. "Tunggu sabanta, Bang. Laki wak di rumah jo lai." Alah pai laki tu, ulang baliak. Hati-hati, Bapak Ibu. Tidak diredai oleh suami Anda, maka neraka tertutup untuk Anda. Ini akhlak yang mulia. Contohlah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa sipaik ampek wajib bagi Nabi. Sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Sidik artinya benar, tabligh artinya menyampaikan, amanah artinya dipercaya, fatanah artinya cerdas. Oleh sebab karena itu, mari ibu-ibu, mari bapak-bapak, dengan menyongsong bulan kelahiran Rasulullah ini, pastikan Anda berubah kepada orang lebih baik. Kalau ado salamo ko nan baselingkuh via telepon, Ado salamo ko, nan bacakak jo suami, ndak picayo, ndak bacakak dengan ibu. Baliak acara malam hari ini, tidak ada selingkuhan lagi. Tidak ado malawan ka suami lagi. Tidak ado bapak ibu malawan ka ibu bapak lagi. Kenapa? Awak lah mendasari kaji tadi, bahwa di akhirat bapak-bapak, di akhirat ibu-ibu, kito akan manangguang jawaban sagalo nan awak buek. Nan ka dikana iko, Pak. Nan ka dikona, ko dikana, ko dikona sabananyo. Dikonang. Dikonai. Dikana, dikana. Dikona, so. Dia ngerti tu, Mak? Nan ka dikoneng, koneng ah. Nan ka dikona. Nan ka dikana, ibu-ibu. Yang ka dikana di diri, semuanya akan diminta pertanggungjawaban. Summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Kemudian kamu akan ditanyo ateh hari nanti, ateh sagalo nikmat yang diberikan Allah. Awak diagiah razaki dek Tuhan dipagunokan untuak kana. Awak diagiah mato dek Tuhan bacaliakan ka mano? Awak diagiah talingo dek Tuhan badangakan ka mano? Awak diagiah Tuhan muluik bapakatoan untuak ka mano? Awak diagiah Tuhan kudaraik bakarajo untuak apo? Awak diagiah Tuhan basir baliakan ka mano? Semua hayaik, alemo, kudaraik, iradaik, samik, basir, kalam, tujuah sipaik Tuhan yang ado di awak. Kama awak pagunoan di ateh iduik ko, Bapak Ibu? Pagunoan untuak dunia, untuak cari pitih, untuak ini, untuak itu, ndak takana manyambah Allah. Anda rugi. Wal asri, innal insana lafi khusri, illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bil sabr. Hati-hati dunsanak. Di akhirat tu nanti sagadang bijo bayam dak tersembunyi. Kecek Tuhan, "Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala zarratin syarran yarah." Sagadang bijo bayam, apak-apak, mamak-mamak, sagadang hatom alus ibunda, induak-induak ambo, pemuda, urang sumando, sagadang halus apapun kebaikan dan kejelekan anda, nanti akan kito tarimo di akhirat. Ndak bisa takicuah Allah. Allah tak akan pernah lupa, walaupun sehalus apapun kesalahanmu, tetap akan dibaleh nanti di akhirat. Lai picayo Allah? Cubo dibayang, Bapak Ibu, titisan siratil mustaqim. Rambuik dibalah tujuah kali titi, ndak surang jo urang pasilisihan ko, pasilihan. Ndak bisa urang pasilihan ko maniti tu surang alah, ya, Pak. Rambuik dibalah tujuah. Ngapain dibalah tujuah ko? Rambuik ndak dibalah se, ndak bisa awak niti doh. Apolagi rambuik dibalah tujuah. Ko nanti bantuak nan ka kito hadang di akhirat. Kalau maningga, Bapak Ibu, nan ka dihadapi dulu, "Ma rabbuka?" Sampai hari ini, belum pernah urang mananyokan ini kapado kito. "Ma rabbuka? Ma nabiyuka? Ma imamuka? Ma kiblatuka? Ma akhuka?" Ini masih dalam kubur, Bapak Ibu. Tujuah langkah urang maninggakan awak di kubur siko. Bajalan urang tujuah langkah, tibo Mungkar Nangkir. Tanyo partamo, "Ma rabbuka?" Kalau kini ditanyo urang, tantu jawabnyo, "Sia Tuhan awak?" Ah, jawab ibu. Anak-anak je nan tahu je, ibu-ibu dek muncuang balampok pun tah tu. Oi, kalau batanyo urang, "Sia Tuhan?" Ah, jawab eh. "Sia Nabi?" Ah, jawabnyo. "Kama dok kibilek awak?" Baitullah. Apo imam awak? Al-Quranul. Sudaro awak muslimin dan, tapi maaf dunsanak, ini tidak refleks. Ini tidak akan terjawab nanti di akhirat adanya kalau anda tidak benar-benar bertuhan kepada Allah. Sia nan manjawab "Ma rabbuka" dengan Allah tu, orang nan lai manuhankan Allah di atas dunia ini. Kini Bapak Ibu, Tuhan urang dak Allah, Bu. Tuhan urang pitih. Nyo rela maninggalkan Allah gara-gara duit. Nyo rela maninggalkan ibadah gara-gara usaha. Nyo rela maninggalkan masjid gara-gara dunia. Nyo rela malupakan Allah gara-gara mancari kekayaan. Oleh sebab karena itu, bapak dan mandeh, induak dunsanak, urang pasilihan nan hadir pado malam kini, pastikan Bapak Ibu, yang utamo dalam iduik adolah baa caroe mansiapkan diri ka mati. Kalau mati murah jo, Pak. Mati tu apo lo payah lah. Lantak ado tu puso mati mah. Kini kalau mati dia lah aniang dia. Ni nampak jo ambo libok-libok. Tu nan ma manjawab? Oi, sagalo urang pasilihan, lai nampak jo ambo lai? Lai talok mangaji laki 9.30 ah? Ah, ambo tambah. Ndak usah lai di bawah lah, Pak. Lo ka mangaji tu. Beko mah nyambuih roti tu kalua makan. Ah, ambo tambah satangah jam, Bapak Ibu. Awak ngaji tadi, Bapak Ibu. Ambo siko tibo tadi jam 8 pas tibo tadi. Kini ari lah jam 9.30, barati lah sajam satangah. Jam 8, jam 9, 9.30. Nyo tibo siko tu lah baetong tu, Bapak Ibu. Jan mangaji je deh, tong awak leh. Lewat deh tu. Mulai tibo dengan Malaysia tu masuak jam dinas tu. Nah, tapi di ambo, Bapak Ibu, ndak baetong-etong bana doh. Tuanku ko kamari, ah, ka ko mancari pitih, tidak. Ambo, Bapak Ibu, minyak oto, sopir ambo, sagalo macam, rokok ambo, alah ado pitih pambali. Ndak na awak mancari pitih, ko dari tadi tu pambali, ndak capek ado pambali. Ndak usah gai ambo diagiah-agiah bali minyak lai, kalau ndak sagan awak. Yo, baa kati mamak sajauah ko mah. Dari Pariaman tigo kabupaten kota, baru ka tu gak pereh mati. Iyo, dalam tu ndak ado paretongan tu, Bapak Ibu, tu tulak sabangkak je awak. Ko sopir ka diagiah, minyak ka dibali, oto ban lah abih lo, oli je lah ka dituka lo, anyo tu tulak sanek je. Di ambo ndak baetong bana tu, Bapak Ibu, ndak na diagiah pitih, ndak baa-baa, kalau lai indak sagan. Itu tu je. Lah, ulang baliak, Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati. Kini waktu kito tingga 20 minit lagi. Ado ka kito kaji lingkau masalah akhlak mulia, tauladanilah Rasulullah, sedek tabalik amanah fatanah. Berbuat baiklah kepada dua orang ibu bapa anda dan berbuat baiklah kepada suami anda. Salasai. Kini sagantak dagang ka pulang, sangguik tabuni maliang, ndak pernah malupokan. Siapkan diri untuak mati. Amak lah ampia mati, Mak. Tu cameh, Mak. Lah cukuik lai. Ayo tu. Bapak Ibu, jawab dengan sportif. Kalau mati awak kini, alah cukuik ka dibawa pulang. Pulang tu, Bapak Ibu, kalau maningga tu baso awak Minangkabau pulang kampuang, Pak. Pulang kampuang ko adaik di Minangkabau, bajalan babuah batih malenggang. Ulang baliak, bajalan babuah batih malenggang. Ndak tantu ambek baru lah siko. Ko dek muncul, buka lah sumua tu lai. Ha, beko tutuik liak ka pulang. Di musajik ko ndak ado corona lai ko dah. Corona tu virus, Bapak Ibu, virus penyakit influenza model ambo ko corona ko. Ha, ko kalau basin ko nyambua, Pak, virus e, Pak. Ha, bisa manular. Cubo kalau sakik salemo tu, muah sarumahnyo kanai, Pak. Ha, itu nan corona sabananyo. Sabananyo paja ko manjua masker mungkin ko. Ha, tapi di awak, Bapak Ibu, dek pemerintah awak maanjurkan ka kito pakai masker. Ndak usah kito banyak macam bana. Kini labiah beko samo jo musim cincin je. Musim batu cincin, Pak, urang Cino tu mambuek ikek batu ko lah labiah 40 ton. Ah, diagiah lah iyo tu nyo viral SBY magiah batu cincin kapado Obama. Seluruh dunia urang ibuik jo batu. Alah abih tajua sabananyo, Pak. Kini lah dia kan. Ah, ko kini lah ampia abih lo ko. Sabab lah ampia abih lo pakaian astronot lah ampia abih. Anu tu lah ampia abih lo. Tu beko aniang aja lah itu dah. Ah, itu. Jan pikia bana, cuma dek pemerintah awak, awak ingek, ah, pakai je lah masker tu lakek abih. Tapi Bapak Ibu, nyo virus nan kalua tu lakek di masker, ah, tu dihiyuik lo liak. Ado di Pariaman tu, Pak, di BNI, inyo pakai masker. Ka mangecek tu ditogak masker e. Beko lah sudah, tu dilakek lo masker, ah, tabaun busuak pingsan deh sakali. Sabab, ah, nan kalua siko tu busuak, Pak. Alah, alah, aduh. Ah, tu beko lah malakek baliak tu tabaun dek lai. Ah, apa lelek. Ado masker ko lakek sahari bisa tuka lai, Pak. Ambo pakai masker ado ampek pak dek tu, Pak. Ambo diagiah dek bupati masker rupo tu. Ha, ka mangko, ambo baik kalau ceramah banyak, Bu. Kalau ado ndak pakai masker, ambo agiah biaso mah. Ado ambo agiah dah. Ha, sabab ambo diagiah dek bupati. Kalau ado urang tibo tu, ngku ndak pakai masker, agiah. Ambo tu karajo bae, Bu. Banyak dek oto ambo tadi, oto ambo jauah tingga di muko, di ma, tidak, di ma. Di Padang Sano, ma. Ah, di Tanah Datar tingga. Di ma dia? Oh, Padang Datar. Kenapa di Tanah Datar? Awak mangaji di Solok, oto di Tanah Datar. Mana dia, Pak? Padang Datar begitu. Mujua dah oto kali, model tu jalan lah. Ah, oke, Bapak Ibu. Lah, jadi kini kaji kito sarantak dagang ka pulang, manyiapkan diri ka pulang kampuang, bajalan babuah batih, balenggang babuah tangan. Cubo jawab, kalau pulang dunsanak awak dari Jakarta, apo dibawa, Bapak Ibu? Dodol. Kalau pulang dari Medan, salak. Kalau pulang dari Pakanbaru, nareh. Kalau pulang dari Padang, lingkuang. Kalau pulang dari dunia ka akhirat, apo dibawa? Lamang apo? Lamang dia kalau titikai dia. Iya, amal soleh. Kini kalau dietong-etong ibu-ibu, apak-apak, mamak-mamak, kalau dietong caliak kini amal awak, kok nyampang nan mananam datang mambubuik, kok nyampang nan mampunyo datang manjapuik. Ambo raso, tamasuak diri ambo bagai sakali dunsanak, alun cukuik nan ka dibawo raso lai doh nak. Lah cukuik ka dibawo rasonyo. Kalau alun lai doh, ambo tunjuakan teori. Sabagaimano kecek Pak Wali tadi, kalau ado nan alun tahu, ibadah ko Bapak Ibu, ndak banyak nan paralu doh. Nan paralu ibadah ko Bapak Ibu yo, jan dicampuan jo doso. Saketek lai jadi ibadah awaknyo, Bu, tapi doso ndak ado, masuak sarugo juo katonyo. Anak ketek ado sumbayang nampak dek awak? Ado panjang ketek nyo lahia tu puaso gai? Maningga we, masuak sarugo jannatun. Sabab apo? Dek indak badoso. Amak kok mati, Mak, masuak narako. Sabab amak ado badoso, Mak. Ha, masuak narako. Tu baa caro supayo ndak masuak narako? Ako tugas ambo ka baliau. Ambo kok dapek urang pasilihan ko, masuak sarugo nak sado alah e. Amin. Lai amuah awak maikuikan. Sarek e masuak sarugo ko bisa ambo jamin gratis, ndak bayar. Masuak sarugo tu ndak bayar-bayar doh, Bu. Kalau nak kunci sarugo tu, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ulang baliak, la ilaha illallah. La ilaha Muhammadur Rasulullah. Ini kunci surga. Sarek masuak sarugo tu indak badoso. Baa payah ko baliak? Mangalo payah ndak badoso? Jan dibabuek, iyo, jan dibuek. Manga doso tu ko? Nan lah tabuek tu ndak baa tu doh. Seandai awak salamo ko ado ndak solat, yo udah ndak apa-apa, nan lah tabuek. Awak ndak puaso, awak ndak bazakaik, awak ndak naiak aji, awak ndak bakasapoan, awak bacakak, awak badendam, awak bagunjiang, awak mampitanah, ya udah, yang berlalu biar berlalu. Pi babaliak Muhammad Arif dari nagari pasilihan ko, pastikan anda tidak nambah dosa. Doso di pasilihan ko tigo je, Pak. Doso siko tigo je. Ah, nah dimakan gaek. Ah, iya. Pinyangan sia lah bambiak. Alah, ambo lah lalu di kilo pinyangan tu tadi tu, Pak. Iyo, pinyangan lah dilulu pun. Ajo. Tagadai ka lagi, Pak, ya. Ambo sanang mancaliak semangat ngaji dari Bapak Ibu. Lah, kini kenanan masalah akhlak mulia, ndak banyak nan ambo surah tu. Ndak banyak bana, sabab awak banyak ka mandanga lai. Cuma kalau syarat masuak surga ko wajib tingga, Pak. Syarat masuak surga nan partamo ado nak kunci dek awak. Dio surga ko bapintu, Pak. Datang ango je pintu babukak. Ha, babukak, bismillah, kunci, la ilaha illallah. Bakaji ndak lah model paja ketek tu dah. La kalimah syariat, tubuah pado kito af'al di Allah. Ini kita sama tu. Lah indak, mak ni cuba, Pak. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik, Allah kalimah makrifat. Kalau lun ado awak bakaji, buek tanyoan ka guru, tuangku ado siko. Alim ulama ado di siko. Ko kalimah nan pambukak surga. Tantu ne la kalimah syariat tubuah di kito afal di Allah Taala. Apo bana la? Tu mako urang laki-laki kalau baratik tu manggeliang. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, ini yang pertama. Nan kaduo, Bapak Ibu, abihan doso. Doso di siko hanyo tigo. Nan partamo, doso tubuah. Ulang baliak. Nan partamo, doso tubuah. Ado dunsanak siko batubuah? Oi, liek ado batubuah. Namo doso tubuah tu pa date pa, siak date siak. Pasiak. Lai takana dek anduang awak mangaji dulu maijo. Pa date pa, siak date siak, pa. Tu doso tubuah. Nan kaduo, doso nyawa. Doso nyawa tu sin bawa si, ra ya bawa riak, si. Nan katigo, doso hati. Nan dikatokan doso hati tu, Pak, min dapan mu, nun date na, pa ya bawa piak, muna. Nan tigo ko, Bapak, nan tigo ko, Ibu, kalau ado di awak salaga ciek, barandam dalam narako salamo-lamo e. Pasiak, ndak babongka dalam narako. Munapiak, ndak berbongka dalam neraka selamanya. Syirik, ndak berbongka dalam neraka selama-lamanya. Doso nan tigo ko harus diabihan, Bapak Ibu, sabalun mati. Kok tahun ka tibo je tu sudahan baa je, Pak. Ayo lo ye. Kok mati ngek ko laki tu ko masuak narako. Lalu, Ibu, nan partamo doso tubuah, namoe pa date pa, siak date siak, pa. Nan kaduo doso nyawa, namoe sin bawa si, ra ya bawa riak, si. Nan katigo doso hati, min dapan mu, nun date na, pa ya bawa piak, muna. Tu kaji kini ciek, Pak. Kalau katigo e wakatu nan mamisah, sabab dari siko 3 jam, Pak, Bu. Ambo barangkek ni jam 5, jam 6, jam 7, jam 8 tibo siko. Ah, jadi kalau ambo barangkek siko jam 12 tu jam 3 baru rumah. Tapi kalau barangkek siko jam 10.30, jam 1.30 baru rumah, ndak baa doh, Pak. Kan ndak baa doh, awak ambo lambek sudah ngaji tu ndak? Weh, ndak baa lambek sudah ngaji. Tu dia hanyo awak ampia siko nyo tu yo. Ah, di ambo ndak, Bapak Ibu. Anyo target lah ado kecek Abdul Somad sajam. Ah, sajam tu kok labiah-labiah saketek. Ambo bukan ndak amuah manyabuik kaji ko tigo, Pak. Cuma dek wakatu mamisah. Kito sudah ciek lu. Tuntuang sudah katigo e. Oh, dah sudah katigo e, sudah ko kito ulang baliak. Tahun 2021, Pak. Kalau tahun kini ko, jadwal ambo umpamo lapan buah, Pak. 10, 11, 12, umpamo lapan buah, Dinda. Insya Allah, ko nan kasian ambo undang, manalepon ko lah. Ambo kini kalahan. Lahan panjang di Dori Dingin, Dori Kabun Teh tu, Pak. Dakek Danau Ateh, Danau Bawah rancana jadwal kini, Pak. Tapi dek jauah bana, bisuak acara ambo ado lo pagi, ambo tuka lah jo siko nyo, ambo undur ka bulan 12 tu. Tu kondisi keadaan ambo. Lah, jadi, kini diambiak kaji ciek untuak tu sudah. Ari tingga 7 minik lai. Nan partamo doso tubuah. Nan dikecekan doso tubuah, pasiak. Definisi pasiak adalah, yang dikecekan pasiak itu apa? Nan dikecekan pasiak tu, Pak, Bu, tahu lai bakarajoan. Sumbayang basubuah tu batagah. Banok miang urang siko. Oi, dunsanak ambo, sumbayang basuruah batagah. Batogah, eh. Sumbayang basuruah batogah. Basuruah. Sia nan nyabuik batogah dulu? Solat disuruah Allah apo ditagah Allah? Kalau disuruah, kan lai tahu awak tu nyo lah. Sagalo, semua orang yang tidak solat itu namanya orang fasik. Lah azan urang ari Jumaik. Hayya 'alas shalah. Kalau lai tadanga dek awak, kalau ndak sumbayang awak, berarti awak urang pasiak. Orang pasik ini, Bu, nyo tahu lai, pi nyo ndak mau ngarajoan doh. Tu pasiak namonyo tu. Lai tahu urang pasilihan ko masuak sumbayang tu wajib. Tahu semuanya. Seluruh urang pasilihan ko tahu, Pak, bahwa solat itu wajib. Tapi banyak juo urang siko nan alun solat itu ko. Kenapa? Karano nyo pasiak. Ibu-ibu, mulai beko, kalau suami awak pasiak, jan lalok awak jo inyo, Bu. Kecek Rasulullah, kalau suami awak tu ndak sumbayang, kalau lalok awak jo inyo, samo awak lalok dengan. Ambo maleh manyabuik, Pak. Ah, kecek adiak ambo tu babi je. Ah, namo tu? Oh, kondiak. Ndak yo babi, landek. Oh, landek. Samo biang tu nyo. Ah, ambo sagan manyabuik, tapi dek salah satu jamaah manyabuik. Kecek Abdul Somad, ini ndak Abdul Somad, Pak. Ini Rasulullah mengatakan, orang yang tidak sholat itu, kalau lalok dengan perempuan soleh, samo perempuan tu lalok dengan babi hutan, kecek. Jadi kalau suami awak ndak sumbayang, jan dibukak pintu, Bu. Kunci aja pintu tu. Cari tempat lain, eh. Cari tempat lain, mati lah. Kau lain lo panganai pulo. Alah, tuo cari tempat lain lo je. Tak tahu ni tuo lo, eh. Gua lah 63, tempat lain lo cari. Ai, sia jo kau lain. Jadi, kalau orang tidak sholat, fasik. Ciek lai, kalau mau panjang surang, kalau batanyo, ko tanyo cek tuanku, baa mangko urang maleh sholat? Urang mangko maleh sholat tu, Pak, karano nyo ndak marasokan indahnyo berhubungan dengan Allah. Awak, Bu, jo bupati jo, Wak, jo wali kota je basobok, Bu, sanang bana ati. Ko jo Allah, sumbayang tu jo Allah, wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawa. Kuadokkan wajahku kepada wajah Allah yang maadokan langit dan bumi. Jo Allah kita berhadapan. Tapi kenapa mereka malas? Karena dia tidak merasakan indahnya solat, indahnyo berhubungan dengan Allah. Nyo taraso bahubungan jo Allah tu, Pak, bilo ilang alam di awak. Nan ma nan batarikaik? Bilo ilang raso alam, baru taraso batuhan. Tapi kalau taraso jo dunia, awak nan bapangkek, awak nan si anu, pitih awak banyak, ndak bisa doh, Pak. Di mailangkan alam, kajinyo tasawuf. Mansucikan diri atau batarikat. Boleh sajo tarikat Naqsabandi, boleh sajo tarikat Satari, boleh sajo tarikat Sazili. Banyak tarikat-tarikat mutabaah yang ada di Indonesia ini. Lah, oleh sebab karena itu, pastikan Bapak Ibu, baa mangko maleh urang solat, karano nyo ndak marasokan indah dan manisnya berhubungan dengan la ilaha illallah. Ini yang pertama. Nan kaduo, Bapak Ibu yang menghormati, bagunjiang. Ibu-ibu di mano-mano tetap bagunjiang namo tadanga dek ambo. Ado urang ibu-ibu ko nan pagunjiang lai? Ba kiro-kiro, Bu, bagunjiang tu basuruah tu batagah? Ibu-ibu lah, ado urang laki-laki tadanga dek bagunjiang? Ma bilo? Mau, ah, ini. Kalau perempuan bagunjiang, kalau lelaki maota namonyo. Ndak. Kalau maota ko, Mak, kadang-kadang maota saundang suruah awak ndak baa doh. Misalnyo awak pai baburu, awak otaan kondiak babi kadang-kadang ndak baa. Kalau padusi nan diotaan kan indak, kok baralek ka rumah urang ndak daro urang diotaan. Lai lah dek ko tanggiang ndak daro. Itam lo tu lai. Urang ma tu itulah dek ko la ilaha illallah. Kok ndak samba urang diotaan. Ndak ado nan agiah dek ko do kantang lobak itu ciek pakai nasi. Ado lah bagi lalu 50 dek ko tahu den 10 bagi lalu tadi. Ah, ini bahaya. Di kalau awak tahu bahwa bagunjiang dilarang oleh Allah, awak buek juo bangko, maka namanya anda fasik. Awak tahu baso dilarang, tapi awak karajoan awak pasiak. Awak tahu bahwa disuruah, tapi awak ndak karajoan, namonyo awak juo pasiak. Maka doso pasiak ini obatnya apa? Tak co sudah ciek, Pak. Kalau baco doso katigo, baseselak kaji ndak tantu beko. Ubek nan ciek ko kini malam tu. Masalah akhlak lah salasai, kunci sarugo lah salasai. Kini masalah pasiak. Ubek pasiak itu apa? Obat pasiak tu, amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. khairihi wal yaumil akhiri wa qadar khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Ubek pasiak, sampurnokan iman kapado Allah. Lai picayo awak ka Allah, Bapak Ibu? Lai picayo awak ka malaikat? Lai picayo awak ka nabi? Lai picayo awak ka kitab? Lai picayo awak ari kiamat? Kadar baiak, kadar buruak datang dari la ilaha. Indak buliah sulandak padi, sulandak bilah nan babuku, dibalah-balah dalam parahu. Indak buliah kahandak hati, kahandak Allah nan balaku. Alah takadia sajak dahulu. Semua yang terjadi bagi diri kita, bagi alam semesta ini, tidak lain tidak bukan, sudah ditakdirkan oleh Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Ini obat pasiak. Urang kalau pasiak, sempurnakan iman, pasiak akan tangga, Pak. Sagalo doso akan diampuni Allah dan ibadah diterima oleh Allah. Baru kito, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Sabab mati tu dak duga-duga doh, Pak. Amak lah bagalo umua Mak kini ko, Mak? 67 ah. Kalau 100 umua ko, gak lamo umua tu, Mak. Kalau lah 70 ah, kalau 100 bara tingga lai? 30 ah. 30 ah, tu umua Mak ko cek lu awak sudah lai. Umua tingga 30 ah. Tahun, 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 29 tahun, bara tingga lai? Oi, ninduak jan mangango jo awak lai. Umua anggaik ko 30 tahun ni, wah. Tahun, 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 29, bara tingga lai? Tahun. Bulan, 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 11 bulan, bara tingga lai? Sabulan. Minggu, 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 3 minggu, bara tingga lai? Saminggu. Ari, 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 6 ari, bara tingga lai? Jam, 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 23 jam, bara tingga lai? Jam. Nik, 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 59 minik, bara tingga lai? Saminik. Tiak, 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 59 datiak, bara tingga lai? Sadatiak ka pai dunsanak, sadatiak ka pulang, Allah dak tantu, ibadah tidak ada, doso banyak, narako tantangan, Pak. Maka tugas kita adalah, apa tugas kita, Bapak Ibu? Sabalun mati, abihan doso dan beramal saleh. Dan kunci rahasianya, kenali la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Dikaji dek Bapak Ibu, siapa diri kita? Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Sia diri awak nan sabana e? Kan aden nan Zainuddin, salah. Itu diri nan terdiri. Diri dibagi tigo, Pak. Diri nan terdiri, diri nan terperi, dan diri nan sabana diri. Sia diri awak nan sabana e? Tolong tanyoan kaji ka guru, Bapak Ibu. Kalau sekadar sumbayang, puaso, bazakaik, naiak haji, nan ka awak panggaan, itu semua ndak bisa mamasuakan awak ka sarugo dunsanak. Sumbayang, puaso, bazakaik, naiak haji, ndak bisa mamasuakan anda ka surga. Yang bisa mamasuakan ka surga hanyo Allahu Akbar. Ulang baliak, Allahu Akbar. Pastikan dengan Allah dahulu, dengan Allah kini, dengan Allah salamo-lamo e. Baru kito, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar." Amin ya rabbal. Panjang stasiun di Pariaman, tarantang kawek ampek alai, buatan tukang dari Padang Panjang, ka kida jalan ka Muaro. Sadiang bakini kito hantikan, lah pasti sajo banyak bana kaji sadiang tabangkalai. Kok baumua kito samo panjang, lain kutiko kito ulang pulo. Talantuang ka naiak dunsanak, tasingguang ka turun, bapak jo mandeh, pemuda, pak wali, ketua-ketua, seluruh yang hadir di sini, talantuang ka naiak, tasingguang ka turun, ambo sanak kamanakan urang di siko, minta maaf lahir dan batin. Sabalun minta maaf, ambo lah mamaafkan kito sadonyo. Mari kito basamo limo mamaafkan awak sadonyo. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.